ke whakatulou mo e taua ka whea e whakana ana upe o tulangi o mua iwe ai wau kakala e manuma pe ikena kakao o ewa iho uhinga mama taho pae kakala koe tui e fine lapa lele a pea mo veita talo pe irua mai hatau a alo lea a e tohi whanga ili fuka whanga ili fuka hoi a mai me taumu a kai holo si e maunofo ke me ite amanu mataongo whaka o tusi a tu tau hoa moe me tataka motonga ke mainga i he nusi palataha tawani he whakamata moana kosi o whariki koe alamea moe whaulangi tae a tui ai pae o tele a mou turi fuka ke alalea lele a pea mo veita talo pe ihua mai atau a alo lea a e tohi whanga ili fuka whanga ili fuka hoi a mai me i tau mua kai holo si e maunofo ke me i te amanu mataongo pui ange ki mala e kula mo e kasa o e wafu komuna na ataku ko hafie matamua ke motoka mai i o kutua ki he moturi a ki koniua ko e no potu o takalaua o haue funga fonua mo henga e manu tau fonua lele a pea mo veita talo pe ihua mai hatau a alo lea a e tohi whanga ili fuka whanga ili fuka hoi a mai me i tau mua kai holo si e maunofo ke me i te amanu mataongo
Tuko mai. Iyo. Ko whawapa ki he ngahi otu ka vei ngā whena kena tonga mō toke lau. A e whemea aki a hake mohi hifo he universi. Pea mo e maafurere maafutoka ai humu mo e toloa. Pea pihe ki he tū lalo pe mo e piwa tawhahi. Ngahi whawha masani o iai. Ko whatapuatu ki he kaitupu ai whanuani te whito ke matakari nana ala mo nā puri o kanau tōlu a Ken Pelani o kou whahoa atu me he mananga Ken Pelani. Pea o kou tali lelei a ki mō tōlu kotoa pēu mō mea mai. A kou whadulau watu he ki he tahene princesi la tu fui pe katako aho. O kune me ahene whai whatongia ko eik tala whikaulahi o tonga ki a Australia. Pea pehe ki horo ka inga ahene ka ma ae ngā hihaa. Kautai whanua whare a mata pūre. Ai kautaki lotu, pa me kautaki tonga kotoa pe ai tonga. O hausia e tau whanau i he tapa ke he keho i kolope. O kou tari rei ki mo tolu kotoa ki he University lo au mo ane Polo Kalama
make koe ni, pe koe talamu aki e ni iloa koe maa i moa mea tu whaiwa, pe koe art, whaiwa tu funga mo e nima mea ai haa atu i tupou. Pe koe kaweinga te whito koe ta ahine kuini ko unga whonua Salote tupou tolu, pe koe Salote mawhileo Pilorevu tupou tolu. Aia koe ni ngahi mai moa koe prosekia pe moe polo kalama koe ni pe koe talamu aki e ni pe koe no whawhelo aki atuen. Aia koe ki polo kalama no no pe ni koe whahoko atu pe ai taumua moe whamamafa moe mahu inga polo kalama koe ni pe tau tāpuni ai pe e toki hoko atu tu o taha e mahina kamata i Februari e tau fo ou, Februari maas e peleri, whai e fotu tu o ke whairewa, ai whaari ari lahi, i e mai moa ta anga ai ta ahine, ko Kunsalote tupou tolu i he Australian National Museum i he ni Kenpela New Whaikai a ngā welo au. Pe te whahoko ai Talanoa, ki he ngahi mai moa ni ia tahine mo e tahine i he ene ngahi whakawhasi, i he ene ngahi whatutaanga, i ono lau maari e whaka e mea tū whaiwa pe koe whakaati. O tapa mai i he whaiwa, o tapa mai i he tufunga, o tapa mai he nima mea i he ngahi nau o ene mai moa. Koe whaapapalai o kou whai, he koe hange hatuhu ki he umata, a e te whai e whatongi ani, ka ko uhinga koe lelei mo e tolonga mo e mahu inga, pe mo e ope atu i he tauka kapa, ai nau e whatutaanga e tahine, ko Kunsalote tupou tolu, pe o ku fia, mo veke ai mo tuani pe mo e kau whatotolo o e university lo au ke mau whahoko e foi plose ki lahi koe ni pe koe taha ene ngai fuafua pe koe fuafua plose ki lahi eni ai university lo au ki he whare o e hatu i tupou koe ngau e koe ni pea koe kamata eni ko ki whawhi loa ki pea ngea pea no ki whapaki atu ai plose ki lahi koe ni ka e toki hoko atu ia i Februari, Januari, Februari tau fo ou, to taha e mahina koe ku teu atu me lo au. Ai foi ngau e whaako koe ni, ke ngai taanga, ke ngai mai moa taanga, mai moa hiwa, ngai mai moa whakakaukau, ai lau maari e mea tu whaiwa pe koe ati, ai la ko unga whanua koe ni. Pe ko tui koe whenga koe ni ke tānaki atu pe hangahi mea ki he kakala mo e ala kakala o fo i tukutu lau mea koe ni mono tauwha o ngau e koe ni pe mohono manongi, mohono masani, mohono ngangatu alaha, mohono ngangatu vai, koe tānaki peke pā tolo aki ai punake iloa o kui kai uhinga peko ene tui ai rahine ka ko uhinga koe loloto whaalahi mā kupu mo loloa o ene mā i moa me atu whaiwa pe koe āti pea o ku te lau ko hoto koloa i ngā au e koe ni pea te uwhenga ke whakataraha ia e whakaukau o e tufunga nima mea pea mo e whaiwa i he tukutuku lau mea ai tahine ko Kunsalote i hene mai moa mea tu whaiwa. Ia ko mea tu whaiwa ko e whuirea i whotua me lo au, me te au ki he art in English i he whakapapalangi. Ka ko e kamata ai tānaki pe ki he momona oi fo i tukutuku lau mea koe ni. Aia whenga pe ke hului i he ngāu e koe ni, ko no whakatoka atu pe eni,
Pea i he mahina ko whepueri, maasi, pako e pele lewa folahe atu ai fua mo uho e fo ngā aweni i he Australian National Museum, pako museum e whafonua a Australia anu tu ueni. Ko anga ia ai fotutu ai fo ngā awe koe ni. Pea e whahoko ai mano whareari, hanga hihiwa, ma i moa e tahi ne i he mea rea, mo e tahi mea rea i he Australian National Museum i e pereri, koe fotutua tua koe tau i e tolu, koe pereri koe tau i e tolu, ono whakarere a proklama media whaifia koe, ai Loa University, ai anai kamataia me Ken Pelani pe i he tau kuosi, i he e pereri tau kuosi. Ka kutui hoik mo tau kaiga, kutui koe ngata angai ki i whao haa no, ko whai ki he teu mau whai atu, ki he proseki koe ni, ai ni mo mea mateki ai oku iloa, koe mai moa mea tu whaiwa, koe arts ai hatu i tupou, koe tahine kuini ko unga whonua salote tupou tolu. A koe pe whangi mono, kai koha mono, whangi tāna ki whakakau mea te au, mea nui sitlo au, wholahe atuia, mo wahe atuia i e peleri, i e whai ai foi proseki koe ni, mo e whariari koe ni, whariare ngā hita, whariare ngā aue ai tahine ko kunsalo te i e misium whawhanua ki mautolo he ni, whai whotutu ki ai ke tau who. Ka kou whamalo atu hoi ki makai ngā ho mumea mai, ka mumea tala monu atu me he polokalama koen proseki makehe, fua proseki lahe, ai lo au ki he whare ai hatu i o tupou, ka koe tahine ko kunsalo, mau tala monu atu ki he teu ko ia ke Krismasi, tu atu mau polokalama Krismasi au, whakakato atu e tala monu Krismasi, ka koe ki tala monu no e peka ki mau tolu, mo e ofalai atu, kai tuku kiu tatau atu. Malo apitu. God.